Unyulo lukaGaolatlhwe Kgabo njengoceba walomasipala belumbethwe zingxaki ngethuba lonyulo lomasipala kulonyaka ophelileyo. i-ANC yayambeka kuluhlu lwabantu abanganyukela kwisikhundla sikasodolophu. Kodwa ezi zange bezindaba ezimnandi kwaphela kwabanye oceba be-ANC nabathi basebenzisana namaqela aphikisayo ukunyula usodolophu we-EFF. uGaolatlhwe usenguceba kodwa ujongene nobunzima. Kule veki iphelileyo wakhutshulwe ngaphandle kwintlanganiso yeBhunga. I was stopped by the security officials and they made it clear that to me that they received an instruction from the speaker, the mayor and the acting municipal manager nabatyholwa, having instructed them that I must not be allowed to enter the venue of the meeting. Lomasipala uthi amanyathelo lithatyathwe kulandela umyalelo wekomiti ye-ANC yethutyana kwiphondo. Comrade Chauke, who is the IPC coordinator, wrote a letter to Dr. Ruth Segomotsi Mompati indicating to us that we must not allow Councillor Kgabo to take part in the proceedings of the council. Kodwa le komiti ye-ANC isixekile sisiganeko. The denial of our councillor from exercising his constitutional responsibilities was without basis, thoughtless and unjustified. We wish to issue a stern warning to the municipal council that we will not tolerate any further infringement of the rights of our public representative. We refuse to accept the motivation that the actions of the municipal council were a consequence of a letter written in February this year by the provincial coordinator. There is no basis in law for this disdainful action. Kusenjalo umbutho wamanina e-ANC nombutho olutsha kwiphondo usichaza isiganeko njekunyashwa kwamalungelo kaGaolatlhwe.